140 sia syada 22. Saya sol hotu silang mi Yesus ing anakku. Ordisi iba inumok silang ni Tuhan iba pujioku Edeonoku. Lama out silang ni iha purusaku. Undang tulang aku silang ni Tuhan ki ima pujiokku tahu edeonoku bata songon ujahan ni ulota manang ulom muna di bagasan sadarion iman atas surat di Buddha itu 14 ayat 26 songonom maridok isi biar mira Jehovah do partana buatuan natoku laos gabe haporusan ni akka anak naro ibana kusaka ali di bata Jehovah nau sobahami marhidi anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mau liate do puji-pujian di pasahat nasa rohanami tuho ali Tuhan ala totong do di patul hasho ngelunami bui hamili Tuhan roh setongani bagas nami ganuk tupuguni alaman ni bona ni hasu tono ima ali Tuhan di sialan nau jumulo di juho sada ama siat tonga-tonga ni keluarga siat tonga-tonga ni kuriau di siarani oleh Tuhan jaka ulau nanai si patu paun nami obar di pasari matuaun ni amanamio asa jumulu ali Tuhan urpiu kami hotu tonga-tonga nami asa jomjongi ali Tuhan ulau no asabuya le Tuhan ulahu kami ulaun hopar dia kepada datung nam asa unang maralo ali Tuhan ulaun nami tulo meniroham asa totong di bagasan hasitongan do di bagasan hati gora kami ali Tuhan laho mangulahoni ali tu bata amanam
Suruh matodim todi panuturi todi si pardame asa totong todimi manuturi saluhutna akan tua na satotong di bagasan lomoni roham lahu patu pahon akan nauli akan adinggan hopar di parsari matuaun ni amanamion solukon alituhat dami nasumurumi asa mardami sonang hami salukukna lumbobi mali Tuhan bona ni hasuhutonon asa marhiti dami nasian hui ali Tuhan jupang akalas ni roha ali Tuhan debata amanami sian nama mulai ulaunon ali Tuhan jong-jong marhiti hiti tordimi asa totong boy ulahok kami sian nama mukasa rodina sipulan non boy ulaunon ali Tuhan mardalat di bagasat dame dohot holong na sian hoy ali debata amanami nang disude poparan ni amanamion na tinarikon totong matuhohu pasahat tami asaho ali Tuhan na mga puli doho na margogoyhon na sida asa totong di bagasan seret ni roha doho toruk ni roha ali Tuhan laho pasahapon holso ni roha na sida tarlumobi ali Tuhan ia katangiang nalao si pasahaton na tuho ali Tuhan asa dipudian niya amanamion ali Tuhan disudia kapoparanna gabi makrohot dua nang pasu-pasu disudia kapoparanna ali Tuhan debata amanami upasahat tami matuho ulau no sian nama muka sahak rodina sipulan no ali padau ma ali Tuhan akka pangabodi padau akka ini sibuli sian habis saluhukna asa sonang so ribu-ribuan ulau non di bagasan kolong nasian hohib urasi hami ali Tuhan sian saluhuk dosa nami asa tutama hami ali Tuhan gabi hasahatan ni pasu-pasu jalan matuhatang yang nami orang mengasahon buarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan amin asini rohani Tuhan Yesus Kristus doho tolong ni rohani di batang amata doho persauran itu di purbadia ima madongani hita saluhukna amin pasahat kami ma kepertukon serta di godang ma di penguan sari matua di hamu amat taraja inang namorai dihanggi boru paradatan lumubi di sangam ya kau lahula jemulhon nami mauliati ma dohon nami tutu hattai siala hober kami no hari kasa rohamuna dinarohamu kainang amang mandapato kami di besetikion ima di pertuoni no tuhan amyong malani mangiru hami tu hamu salahuna di hamu akaraja di paradatan nang disudete na hotok kami sesere ni roha hami mangiru tu hamu salahuna at itu ngaro akal orang lebih di pertongtong nami nang disob noloro hami ajaran muna noloro hami podam muna halayan non pasatan nami ma na tuan nami on ima tu pariara pasatokinan marhitiara nauk pinukan yang puta mardodur natibo hati buat ni haman tutor marbulu tukincang mandakutu lampu jelas disopaham yang non dina pasahaton tami-tami ini tuan nami on amang raja nami doh dihamu inang namorai ima songon hatau huasi manang buwana dihamuna mengai mahami azariamu naulazara dohami hamu doh motohami sikan itu hani mangalian pulo tuhami itu setikyon alani pos rohanami ima sinong nami tuh hamu sarungna mauliati ma maulima dihamuna sirajane yang nami adi baga setikyon rodohami hula-hula muna marga manadu nasin si margalu ima di baga seperti kianon nong kakas di nama rujumolu lain nami di baga setikyon so makin tapawawat lain nami on sen bagas muna diamuna atong sa duhuna natin inggalhon ni lain nami on asa
sigajang umur mau sa luhuna asa dapot matutu sa luhuna na niluluwa muna jumpa maaka na nijala muna tuwaka rin namang ito di baga sa tikyon rodo hami lao pasahaton udah sabut tulay nami di baga sa tikyon asa manaputi na ulima manaputi na rin gano tutu di amusa na pinagparna asa storo pinagpar mahamu tuwaka rin namang ito siga jam umur paso-paso ni amata nomor 2 di bata songon lima ata nami buang di butuh mo dobe ateng jadi songon lima dioleh di sonro rohami lapas haton ulus sabu perpuli asa mana puji na ulima tutuo sudi di salu na pinoparmo nunga gajang umurmu saya gajang amat itu salu na umur ni aka paramon tuakari namang yuton asa horos masa na paparamon dabok masudi itu aka nani jala jumpa nani duluan asa maras ngero asa na nyon aka paparamon tuakari namang yuton jadi ison upasatami ma sabukmu leh jadi soal lima raja namang baru pinapasatami udah sabot nilai nami asa dono nami masong hidup nama tua asa pinatikon ujur mai di tobi ni tabian tu dia betong hamu saluh na mangalaka poparan ni lekon saya tu simamu rabotan akabar saudian sudah buat memahami kamu itu setiap karaje tulang tak mana tiba bolok sikop hula-hula nami mana lu tahu tiba ulota jauh kami ma hula-hula nami marga sinaga itu roda kami hula-hula marga sinaga siang pertejauhan di parmoding ni lain amio turun doa kami berduka cita nanti itu di zona songon nabakol donian rohanami badak konon ulus sapi dua ala takas do buat kami berenami dakar marhaso tak duwe jadi ulus makirap sapi dua no di botokku dia kemudian ni layon tibu di tomas tuata serok kami terdini bereke ope itu mulu di pikir-pikiran perjulumanian akan perjuluhian itu dirwata mulu pojok nirwami itu bodoh kami doi perjulu naung mabalu berenami buru-buru berenami buru sokoni musenang dia memburun nih jadi dak si malam-malam itu pemilu roa papeni wata dia ma uloson dengan makirap sapi dua dibudian nih akaparu kilonon itu mas duata akasilas ngeroha di amuna dibudian nilayo nang songoni maria kamu bere takas do di boto amuna noai si tawonon ni itu nanyon dohot dotong si tawonon mulai alai ikon na hamumanyan nagawi uwat ni arsak ni rohani itu on dohot opung munaw para kamu na suku kamu kabarna molarong akan nasinari muna kiri pamuna marsigulani itaon do marsigulani among berwar jadi nuai pe upasatay ma ito ulos makirap sa pitua mo di ibotokku
ulus sepasatong nami tuito nami agia ma tugajang na umuri botokku tujuluan ni arep tuipas na hoito songni dia ka paparamu asa songni rapenda dua maronon nami gajang ma ururi rumah gajang ma ururi sopo bunga gajang umur nilai nami gajang ma umur muna amuna pinumparilai nami akana poso ima tutu asa tubuh mapakat di dulu ni perlilitan tusi hamu pinumparilai nami mengalaka tusi mahamu dapotan persaudia matutu asa saat sa nisulunga sa matupetea lunga saat kupa saat tami lulus makirap sampai tua tui boto nami horas mahamuna tujulan nyario dibu jala gabian betima matutu Satabi gurang ma dilehon dilehon di loloan na sari matua amat raja inakka soripada raja ni domat tubuh raja ni boru raja ni ale-ale terlumobi dihamu raja ni hula-hula nami saluhuna loas samu majo hami mataho jurungoluni damangon ia damangon namargoar longgam lukoturuan tubuh tanggal pitu bulan pitu tahun 1957 tolu marumur marujungoluma tanggal 27 bulan baru 2024 marumur ma damangon 71 tahun ia opunami opukati ubeturuan nama ngalap boru nirajai boru manadu dua ma anakna sadama boru siakangan ma opu togos ubeturuan mangalap boru nirajai boru nainggolan sian huta nainggolan si nomor 2 opu baharan ubeturuan mangalap boru nirajai boru namaban sian huta parakjoan ia naburuni opunamion marhamulian tu anak nirajai marga sibarani tu huta lagu boti ia puna ia opunami opu bahara tubuna orang halak opak bawah 2 boru siakangan opu Paulinus lubeteruan mangalap boru nirajai boru nababan si nomor 2 opu sanggul lubeteruan mangalap boru nirajai boru Manado si nomor 3 opu Lydia lubeteruan mangalap boru nirajai boru Nainggolan si nomor 4 opu bilang lubeteruan mangalap boru nirajai boru nababan ia laporu nami syakangan marhamulian ma tu anak nirajai marga Nainggolan ia si nomor 2 marhamulian ma tu anak nirajai marga Manado ia damang namion tubuni opung nami si nomor 2 tubuna onok bawah 2 boru ia damang ma syakangan mangalap boru nirajai boru sinaga Bapak si nomor 2 mengalak boru nirajai boru Manurung Bapak si nomor 3 mengalak boru nirajai boru Raja Guguk Bapak si nomor 4 mengalak boru nirajai boru Sidaputar Bapak si nomor 5 mengalak boru nirajai boru Sinaga Bapak si nomor 6 mengalak boru nirajai boru Simatjuta ia naboru siap kalang marhamulian tu anak nirajai marga Nababan ia naboru si nomor 2 marhamulian tu anak nirajai marga Arawang ia hami tuni damangon ono bawang opat boru ia anak siap kanan mangalak boru nirajai
boru siagiang di basa-basa Tuhan tamarihami sada boru siagiang siang desa gajah. Ia anak si nomor 2 menganak boru nirajai boru sembiring di basa-basa Tuhan Madinah Sida 2 anak bawah. Ia anak si nomor 3 mengalap boru nirajai boru sibriang di basa-basa Tuhan Madinah Sida 2 bawah 3 boru. Ia anak si nomor 4 mengalap boru nirajai boru si tumorang di basa-basa Tuhan Madinah Sida boru sada. Anak si nomor 5 dang marhasohotat dupe. Ia anak si nomor 6 dang marhasohotat dupe. Ia ibu tonami siap kangen marhamulia tu anak nirajai marga nababan di basa-basa Tuhan Madinah Sida tolu bawa sada boru. Ia ibu tonami si nomor 2 marhamulia tu anak nirajai marga situmorang di basa-basa situmeang di basa-basa Tuhan Madinah Sida 2 bawah. Ia ibu tonami si nomor 3 marhamulia tu anak nirajai marga nababan di basa-basa Tuhan Madinah Sida sada bawah. Ia ibu tonami si nomor 4 marhamulia tu anak nirajai marga gultom di basa-basa Tuhan Madinah Sida sada bawah 2 boru. Punguma pinoperni damangon anak na onom talak boruna 4 talak parumek na 4 talak elana 4 talak pahupu siang anak sia halak pahupu siang boru 10 halak. Jadi punguma sudah pinoperni damangon 37 halak. Nahirindo rohanani saruhna diakka tangyang ni akka raja ni dongat tubuh, raja ni boru, raja ni ale-ale terlumobi wadihamu, raja ni hula-hula nami saruhna asa angkiat bonamu hami di tangyang guna asa dileh tuhat dihami kahipason kabisuhon kapistaron asa marpengpeng sarma pengkeng sarma tua ma akka nama tua ipur-ipur magodang ma akka na mekme masora potan rokap di batu tuhat tona akka rokapna nasa tubuhan anak nasa tubuhan boru akka na di pasikolaan di parbisuhi Tuhan akan di perkerjaan dilehot gogo dohot bisuk dohot pasamotan nalma sinur napinahan gabe na niula monope ditikki parngurun ni damangon namang namyon adong pambahenan na humurang doaka amang do dainan sorry pada nami siang kami peparanna na mangilo maaf ma Tuhamu amang dohot inang soripada nang songonipe molotung adong pe utang piutang ni damang namyon damang dohot inang soripada radedo kami manggarar dohot majalosa sai tuhatta debatama nomor 2 mangaramoti hita saluhutna selamat jalan na bapa anggiag ma di jolo tuhatta damang dilabunga tusurko hasanangani saleling ni leleng nai songonima jujur ngono ni damangon mauliate Asutum nami Gaya biana jumulo tapasahat hamalati nirohat tatamat taribata disiala dengan di basana di dia dihita marhahipason ima dilot tadi bagasan sonarion takasnaw tapadu-padu na tutuata ima kupung isi maritan nang bostang ditulota itikyon
oleh senhari hangi muna tung takas do tanyok kami ima di jujur ngolu ni na 2 tahun nung di calo hamu tutu kapasu-pasui naung pinasahat ni Tuhatta ala siya tong do pinasemak kiri pita dia kapasu-pasu na naik si jalotta jangan takas binereng do sama dia akka parngoluon hidup Tuhatta dan sakap ni batado mulu panggiluan yang sejumulu maafkan na tua jangan takas di hubu beri kami jangan takas di hubu kami hidup kami yang tak Tuhani mulu pinuain nang jumulu dahahang upung di Simaricanon borhat mendapat Tuhan na Ruk nak kiningkang sakap ni batado ido harus ada dalan di debata asa marpak krimon hamuna tu akatik kina neng rodi pudian di dahahang opung di Simaricanon nagawi si jalo muna pasu-pasu tu akatik kina neng roon molak kabasa-basa imu ngatong takas bagi kami berhiti di surgul molo umur di dahangon 70 tahun nungatong kejang be umur basa-basa dia mula taberi di zaman saunarion orang pun tahu pe umur di jolma mau alai mudu pe di tempo abangon umurna sampai 70 tahun mula siya persahiton nungat liling dahangon na sepiak di pudumanda alai ima haroa partikia di bata gabe barpos niroha hamuna di pudianna gabe jalamuna pasu-pasu takas pe ngondok inda tua-tua asa habicara ni hapoltakan dewa tanyari hasubuto ben hapoltakan di bulan Lakatik kinabang itu di tongos di Batama di hamuna anak namar habis tarang burumuna namalu perparunan matutu asa sinuak karyara may jagar-jagar ni huta lakatik kinabang itu di budian ni natua doktor di tongos di Batama di hamuna anak namar sanggap boru akka namar 2 matutu asa sahat min nasuru sahat matuat ten duk sahatan nung tabataru na tu doktor tingana pararian pasapok kinani di budianna di tongos de Batama di hamuna horas gabi saat tamu satu rasal matua matutu so di mahata siap kami ba boleh tema di Tuhan Mulai dari Tuhan mulai mana di kita sebelumnya di mobil mah di hamuna kasih untuk bolon di bagasi tikyon di bagasi tikyon tamah kita madok mola di Tuhani di siala di leho di kita hai pasok di mobil di hamu saya untuk bolon boy hamu marhai pasok di baru-baru bak ini Dua-dua di bagasi tikyon ima di siala nang nyalak itu hatta dari nasarpu jadi di hamuna seluruhnya pinopani na dua-dua di bagasi tikyon dan taga mo supporto hamuna dan taga mo supporto hamuna di persilangan ni daging siang amatana serbutuk nasari medon di bagasi tikyon di jalani di hamuna saluna pinoparni na tutuo tuduhani ngapa sahat tamu akar ni hol sohon ni hamuna ai dari di saluna di tuduhani molo tapasa pibana sesuai do ikopmu au amuro sekangan habis yang jangan dibulu malah temai tuan tugu rak dibuluin na tuguan orang ibarat tubuh di dok niu, tubuhan di dok ibaran. Melang koma kita nomor lagi dan itu yang ditona. Nah, orang mau diapa? Waktu si orang kudu kamu, koparan ni ya bakor, nang jemulu, jarap tuat tak. Panggilan nami, ada itu surat lain. Panggilan nami, dos rohamu, iro paling utama, dos rohamu, jala ikomarwat holong, iro. Iko boy do dos roha dan boy sara manu patindingan. Mana kemai tuan apola hamuat ka anak koku peparania bakor mengarap tuan. Ima tepamu dos rohamu unang arong. Dos roha. Ai gura gak binanga dos roha sebenarnya saw. Jadi somon ada kondisi tuan meron nami
tuamu paparan dia bakor bintang mana rubis opuna sumorot idolok di Purworejo di kemudian dia bangun tongo sono di pertama dia mu anak rilis portor dongamu namanya saruma tua baru halima asa kita konhujur mainnya ideologi tafian tusiamu mengalahkan di kemudian ni tahun atau 2 tahun tusi mamu dapat persaulian matutu oleh tema satu tiang untuk satu nok tepataru datu tahun bangun satu orang gabian mau saluhna oparani datu age papa matutu oke nama roha dison jong dohami songun marga buru pada detamuna nadong dilukasi pada gason mulia tema di Tuhan mulia tema nang dihita salutna obar tu akaguk kuduk juju naksa tuhami sodoham tutunuain marga buru dia kau dengamuna dina paujukon hari-hari ini na tua-tua tahun dihamuna sudah ka hula-hula nami sudah keluarga besar hukum maritan sehingga matutul di bagasan partikenon di hasadaun ni rohamuna lao manaruhon na tua-tuaon dengan persatukinan ini diurut itu hatta dilihat di bata di hamuna gugu dilihat di bata di hamuna hadameon saat roh dinamangi hutan non lahu payuti utaka ulau nau bartu pada datuni di bagasan tikyon odo naik dohonon nami asa marsada saluh namu diaka si ulau ni asa toktong di bagasan asa daun di bagasan harameo kamu lahu memikiri saluhna atau daun partuan ni na tuan mata padeng basai diamuna suri saruna sasunduk bulu mau video itu yang dia bor senhami salutna ka seksi narong di desa di Sibagaso odo silona wer kami titi pengudun ni nyon na tuto manang lai opu maritano nauli dari gedung persawan dalam tanggung jawab disuli akka keluarga nang dia nak kena rusa kepada dope nang dia pemerintah jodoh siro nami mobil tu amuna kaya nak kena sana sama nai dokon ni na tua moronu borhat sada na tua sa toma-toma keluarga di pudina do siberi dari siro nami tu amuna kamang do dehamu kainang saruna oparan do tamu sasu ngapajuro nak kering tiruhamu ma saruna ulau nauli akka ulau naringkan jala iman balga nagabe si dari koron ni lai opu marita dolion dihamuna saruna akka oparan sokon rakuri kedua asa bitang manarum ris obuna somoro pejatas ni Purworejo saluhut namu sasuta di purian ni ima lainami na sari matuau tua nana maris tua portoro doa muna mai saat sahur matua asa sidua karyara main na di patukon huta nungari do tuata kagabio dia mutabana kalau tubuh situ wona namar sama mahamu dot akaburu akada martua saat mazul saat matubatian saat sumpah saat kami akata nau dia taringkan saat mamuna horas saat banggabian mau dia tema tahu di mak kata te roha sisi ni raja panisai muna di buah-buah muna nong marujungulu mahape sada na dua muna setong-tong muna setong-tong atta ima berenami upuni si maritan san hami tulang muna manalo martangian tua do benawata nomor tua dia bata anggiat di ulau tadi bagasa sadarion ulau sarimatua nilai namion meninggal sangat meninggal tua masaluhna dia mau pindah parna sirajani yang guru nami
ada orang susah Tuhan tulang memang asa persenatian juga tulang kami papahan ya tulang kami papahan buat tulang sisa data beda pada tawi pertikir dong ada sini yang baru Gabe razanami di bagai setikion di gukudu jojo muna nunga dison kami reting kami akatulang muna di bagai setikion ima inang berujung modu lain kami di bagai setikion kami seluruhna keluarga besar tulang muna nado kami turut berduka cita di parlauni lain kami di bagai setikion dia ma tokari namang yudon di amuna seluruhna peparana asa meninggal hon sangat mon meninggal hon tua terlumubi ma meninggal hon rasni roha di amuna seluruhna peparana asa tokari namang yudon atong asa dapuk ma aka nani dua muna jumpa ma nani jalan muna raja namang baru nakaning hutang yon hamido sama jujur modu ni lain amion ima diamu aka puparana naso raso hoda dobe asima tong ranya mata di bata sagito semua sirokat ni badan sirokat ni todi toka ari namang yuto bolu tumarong dobe naso dapot dia ka hagabioni kami hula-hula unga martangiang do tuan mata di bata asa ditongos aka silas nerohai ima di hati tubuhnya anak di hati tubuh ni baru asa berteba-teba las neroha dia muna saluhna peparan ni lain amion jadi amang baru dison rodo hami mabuan di tangan nani 10 opak ma nabuyo pasatami songodalan di tangan nami Tuhan muna si raja ni pangurot nami si raja ni yang baru nami asaro kami daw pa sa ato dalang tangan nami di amo amang permusik nami asa bertang bajo nasa bukod day asa pasatami di tangan nami padang ma May ma. Boru sekarang no. Boru. Nomor tu masuk tu lah. Terus ruang ada hoki orang. Kania, kau punami.
tinopar ni Lenamion tokari namang ito paso-paso ni amata nomor 2 di bata asa dono nami masongon hidup nama tua asa bintang naruris matubun na sumarok di budian ni Lenamion di amuna sa luhuk na paparana si tubon anak matong riris do boru dong amu may sa tutupo matua matutura sa namin matutu alam baru asa sinokari aram ma bay jagar-jagar ni huta asi matong rana mata di bata si tubon anak nomor sanga mahamu do borumu angka nomor 2 matutura sa namin matutua sa sama sulu sa matubutian nungaw pa sa tami dalam ditanyang nami asimorahnya mata nomor 2 di bata saya martinangi ma si pareho na ditangihon ma ng akatanyang nami diangka pangiduan nami sa na hululaw muna asasaha maamu horas mga puma ng akahagabiyon sinupo din kami raja ng bro marosok kami jalan isok kamu sa luhuk na iwan pasaton ulos tiar ulos panggabi Tuhan sa luhuk na yan ako mo lumobit yung parni na dito namin isok alani pasato hata may hindi kami sa luhuk na magtapaso-paso ito akaring dipulian ni Wiremuna iman ito naman sa tikyo raja namin natulang na basa mula direk niya puto na perjolo manang bahabit pernah kuja budak kami bang naman ang rusak mo raja namin di hamu ako natulang namin mula ito disape hamu sa bahami songo na pasato piso halasan prasaro hamu na no pasto na tonggi muna raja namin ba ima sa pangiran lain las maro hamu na gabi ma raja ng bro nga sadabi ramu jadi dihamu nama nami edin itu hatai matong kamu hatai itu hatai masalah tu kami mersopa tu rajai ulur nami lima tulang nami di bawah satu kilo melihat Tuhan muna sa luhuna ima disiala hari diumiro hamuna rodo hamu mata untuk kami 10 jari-jari 10 sere si majujung las di pasata mudo piso mabalga piso magajang pasitu na tong ginami asa toho tong so nilo na jodua hamu pak ni gaja do tupan ni hora anak ni raja do hamu lawisu do hamu maroha di bagasa tikyon nung atong maselas rohanami inga di nama calo piso na balga piso na kajang do pasitu na tongi asa bergama tong pasu-pasui jalo muna siya na mata nomor 2 di bata tong karing namang idon gajang mabarita gawi gajang mabarita horas si bigyon nami hula-hula muna dihamuna sa luhut na si raja ni pamoron nami asa tutong ginamatong panidat na tong karing namang idon pasu-pasan ni Tuhanta tuhita namar hula-hula baru kari namang ito matutura sa namin asa doon namin ma songon nilo na tua asa bakat doon namar halto hudong bayres na rumah nung nga tumaselas rohan namin di sopa muna na kujalohami oras mahamu napasaton pipas na mahami na matsalo matutura rata nauli perjolo majo kuato kami songon ulus panggawi sa kami Bagasinaga jadi godang ang baru 12 na busok kami
uduran ni hula-hula muna sa luhod na marga sinaga narosian na ipaspostonga rapdohot pariretan nami sa luhod na nasiyadisan na ipaspostonga rapdohot buru bere nami terlumubi hubog kami disangap ni hula-hulay hula-hula panggabihan dohot tulang nami purba anani amang buru di pertikianon dinadohot duhami marhabut ni roha di parporhat ni lain nami di bagas pertikion tanyang nami tamata na matua di bata ang giyak mga di parporhat ni lain nami di nasari metuon asa dapot matudikin ng roha tuangan ditungos di bata akas silas ni roha di hamuna terlumobi di hamuna kesaluhut na di kabere nami molotupe natinggal di pangaratua kamu parang natinggal di buna pasugit akabere saya daputan apabagana lomang mahamu tudikin ng roh rasuak sunguni matakas sudah kami nakaningan ditiki na madjaha jujur ngulu ni abang buru namion dibere nami na dua nai do pena nasumar kasahutan tangyang nami atok kamata na martua di bata ang giat maritongos tutiki na ng roh sirokak gabe sirokak sormatua ma di hamuna bere nami sunguni matangyang nami dia kadadanan amit-mit dia kapahupumuna sa luhud na ipuro-puro magodang may ima tangyang nami to mata na martua di bata wala dia mangguru asarungan nami masungani dok nina tua-tua pinatiko kujur ma dito pinitapian manang tudi hamu sa luhud na amang guru nami bere nami lain nami mangalaka setotong ma di rambut Tuhan anani asadu surat asa tapasahat ate akuk niya mangguru mulutupi upasan anok upasan tani di pasata kay nata bubuk kami do sukun perbuepir mulutupi non upasan tani mangguru asa arunon nami sukun hatan di perbuepir asa pirma poki bahun-bahun pacarongan pirma todul muna sa luhud na mangguru nami luju-lujuma dadan di panamota disiakup niya mangguru song na dihatahon abad kunakaning 10 tulu ma 12 setulang roh besar damang nasihat lagu gereja asabur hatami pasatu si pasatu nami
Iwadalan itang yang muna mangiru tutuhan tay asa herbang mo tutu akadalan di pasu-pasu si jalan yang kabere monon na di hutan ang di persirahani tuhipas na nasida lubumi ang kabere na sora pasohok dobe asim marohani Tuhan di basa may di patawak mo tutu akaro kang kabere pahotan ro iba dalan itang yang muna dan ipangilwa mo marhiti ulos tapi nasa muna raja nami asa dulu ko nomor ubian bagong nomor hantuk oras mga ulo namin di namangalian ulos herbang oras mahami di naman jalon so ni ma matutuang tulang raja nami dolang natulong namin tong masang Panginoon namin nagkingat tuha muna tulang namin baru manalo monotulong persok kamu usap pahami raja nami songop pas bisuhala sa muna doon pasto na tong muna las marhamu iba Panginoon namin tulang galing bro namalo nami beb kamu jo edena sa pahami hulu-hulu nami takas dulu di masa tamu di tuhami pisu nagajam doho pas itu atau kinami hampe nunga tu las berowanani atau beri toho matok kamu anak di raja doho nabuju marowa on buru nunga tu las berowanani hampe tong matanya matok tong dari wata tok katikinan ro selam ditabay mariamu kapasarian iliw turu dikira tokat kinundro selam martabata siroha diamu ipurian nilai ko sianggat gajang diamu barita gawe gajang barita horas tokat kinanungro marite iya tang buru asar nai matok sopun na tua asa ba nomor hal to na negata diyo kayan horas maam na macaro tugada na matong diamu na maliang berarti maam buru wala tayo siguro kang marajan namin Manggung. Wala jadi gaya macam apa nah dipatik kenal di ma di parmodini yang beruang bisa kami kalau kami siapa siap nasihatnya nasi salat jadi sebelum ulos dua masa kami lima nggak boleh paturan malate marajan namin tolong malate mak jadi kalau siang kami gula-gula laposo siap nomor 2 berlebar matok sekali gawe raja nami jadi malate di razani hari perhubungan popar di udut tersedarion nungat takas terdaron ngatam hasok sokon di hararota popar nanau si pasah hatap tenong mungkin narong berak kesepakatan itu mengkorup jadi molotuk sedap kita tenong nanau pasah hatap tanuli dalam ditanya satu tuhan tay cuma menurut tahun terus menurut teh molo sedap nong hatata narak sendiri kita mana menurut tahun molo sedap habis siburian sisi ada hata sisi ada tayang kita pasah kami nong tuhan di baru dulu nami bila satu setengah orang kalau lihatin dengan tutur kita kalian orang sepaku hari suburan nabi opung duli opung buru perjulu maju hari masih dari akapun permon anope guna ketemet berjawab pulang be dong sorot dong bangolo mau bawa putih raja nami bangolo mau bawa putih sorot tulang asasiat dua hari makata tulang tonani na buru munai kosangak dua mau benon nami toho dei buru nami paromen musere jadi natabe deben satapu opung na burju pasahaton nami do asasiat tami mangale pasu-pasu upar mo na buru nami
buti dihamuhan itu so naik di tolona iman wae hula-hula tero noing on bargas tumora alaya nyon region omas tumora luban nahor dang berani halaki manganyan hata adu seleksi tapung napuran ondo na si sona joro alu si manggi dang calon nan nongane malah sota calon cuma maksud tu mai buat tapung napuran mai bahama menot ta alu si Mola tema bolo di pertikianon di ora-orata hula-hula ma nasida di pertikianon alena lana ingot itona molo besok ni pertikian soan denok mi Buwari batul sahali amang boru na basa amang boru na burju ya biopuk asagi amatutu di jalo tuhan tak katanyang muna bolohan mandok di pertikianon hula-hula nami lo gabe ma helam anak nami dohot parowen nami ibu magurangi pahuputay naik pemang boru sobat dia ma di bagasan roham asa di jalo tuhan tatanyang mi badi rohami ka amang muliatin ma apung duli nasi hurimangi dong muli nasugutan Tona ni nabur muna si tabu muliay dan mungkin kamu ronom manok banok bahami nggak sobar julo hami pasah sobar nami di bar julo tuhamu nasa siya usit tangang nami hamat tadi bata marhiti permoding nemang buru si tuan di buru nami anggi matutu tabahu di buru na pinok parne buru nami ima permen muna ada itu sonok pe sobar nami tuhamu akadopo Tona ni nabur muna si tabu muliay asa titik mana tinopa hudung belas ni rumah pun mana tu sedia pinabutar patu pahami apung duli tadi batama namang gohi pasu-pasuna mulai di perkumatan pada seperti kianon lima di par sari bajuan dia bang buru nameon roro hari siap kamu ulah-ulah persiap lima apa satu akah hata dauli hata pasu itu aku sanudra pinopar yang buru nami kalau mau masa nudra pinopar yang buru nami di par tahun ini yang buru sebagai saya kesadaran roh hamunate sudah kamu akan pinopar na kalau mau bima kamu pinai seorang buru nambah dua ini jadi saya gajah kau burumu kamu berarti kamu buru pas-pas kuata masih tidak akan sudah pinopar dan juga jangan sudah akan umurnya akan pinopar mau 7 tahun masih baca yang umur yang buru nanti soalnya saya umur nak umurnya 2 tahun jadi mau nanti mak kalau kami ulos 211 sudah persiap jadi kalau tumpe semua orang boy ulos pasal nami kapal 2 bulung saya kuata mana pesantren akan pasal itu sampai akan pinopar jadi yang baru akan pernah berarti macalon lima heran nami kau pernah mino hidup tuh lah kali masalah horas jadi ambo pernah kata kita terus kadang cek seluruh aku mahal itu anak kota kamu ada orang obat musiknya
Gian Sembiri Siburian do Situmorang Tumarul buru itu dinari wasa tikyon dia lah romuna dina manuk kolihami di parohan itu nami imam boruna tong do di pura hamu hamu hitihani Tuhan tak tong do ditangiro hamu Tuhami asa tuhipas na hami lugu yang kehelamu da papu bu tikyon malan ni mo lihat mari hamu kerajaan nami dipanggil hamu na sa matutu di hami lugu mari kehelamu da papu bu tikyon malan di raja nami mortu sungguh dia be asaro hami songon na pasahaton dalam palas rohamuna mortu songon dia be dan iban gurang ibinanyahan iban yoti tinggal ho songon dia be bapak santami balas maroni badan muna alas maroni soni pangiran nami diamu amang parente ban majo asarong tokam je simajo munanyon ban majo edeng hu bersong paham itu resida pinati kokujung bena tu devi do beritapian si ham malakas sudah pinoparan guru tadi si mana kota pasang ya matu tu lima anggur gade mana dema mau lu mau jauh